Bon tardi, bon tardi, oyentesnan di Mi Deporte 94.7. Awe ta ki dia? Awe ta djamars 23 di mei aña 2023. Hunto ku mi den studio mi tin señor. Eddie Grecian. I tras di control mi tin. En portugues. Feliciano Piloto. I awe nos tin nos invitado manera siman pasa el a bisa ke lo ta ei djamars pa duna tur informashonnan di resultadonan di torneo ABC 2023. Nomber? Norman Warner. Norman, un bon bini i danki pa aseptá nos invitashon i por ta ei awe den nos programa. Feliciano, nos tin un kantika pa awe? Sigur, awe nos tin Piu di Galiña. Ahí. Oh, fe, defunto Felipe Santiago, Pieu i Galiña. Torneo, fecha 17 di mei, ku ta tras di lomba te ku 21 di mei, ku a mira su, su kampeon. Dediká na señor Marcolino Alberto, Felipe Winklar i Antolino Stasi. Awe nos tin señor Norman Warner den programa pa splika kon e torneo a bai i kon e resultadonan ta. Norman, mikrófono ta di bo. Danki, Erika. Oyentenan di Deporte 94.7, un felis atardi. Well, mi tin ku bisa ku ABC ta tras di lomba awor i mi tin ku for di akinanan mi kier aprovechá mesora yama un danki di kurason pa mi no keda sin laga niun hende afó. E sponsorsnan ku a hinka nan. E sponsornan si no bisa nan. Na nomber. No, mi no ta menshoná nomber di e sponsornan, pero e sponsornan ku a hinka nan konfiansa den nos asosiashon pa asina e torneo ABC por tabata un éksito. I tambe mi ta sumamente kontentu di e personanan, e afekshonadonan di deporte ku a bai na akuerdo pa para ketu tambe na e personanan na ken nos ta dediká e torneo na nan, pasobra nos tabata di opinion ku nan tabata meresé esaki tambe. I awor aki mi ta bai duna un update kon e torneo a kana. Mi tin ku bisa den su totalidat el a kana hopi bon for di e komienso promé dia. Nos tabata tin un tiki preokupashon pasobra dor ku años nos tur a kustumá ku e parke Jossy Boekhoudt. Anto awor aki for di e óvalo di sòftbòl nos ta bai ora na Don Julio Angela Ballpark, pero mi tin ku bisa ku e tabata hopi, hopi, hopi dushi. Naturalmente semper bo ta haña bo ku tin kosnan chikitu ku por bai mihó, pero tòg mi tin ku bisa den su totalidat i e reakshonnan ku mi a risibí tambe di e ekiponan ku a binchi afó, nan tabata haña e parke tòg hopi dushi pa hunga bala. Sin lugar a duda. Foral e dia anochi ku nos a kuminsá ku e apertura ofisial, kaminda tambe diputado Kroon tambe a hiba palabra. Anto despues nos haña e promé resultado, e promé partido ku tabata un partido di femenina entre Rincon Diamonds i ekipo Dynamite. Dynamite a gana ku skor di 5-4 e promé partido. Despues nos a bai djaweps, nos a habri e ora ei ofishalmente ku e ekiponan di 50 plus i den e promé wega e ekipo di Dragons a enfrentá e ekipo di Tiger Vets di Sint Maarten. Anto Tiger Vets di Sint Maarten a gana Dragons ku skor di 9-3 den e promé partido. Despues nos tabata tin e di dos partido ku tabata entre The Brothers di Boneiru i Ban Serio di Kòrsou, un wega ku tabata ta basta dramátiko. Naturalmente tabata tin algun kosnan, insidentenan chikí ku a sosodé. Anto e ora e ekipo di Ban Serio a gana The Brothers ku skor di 10-9. Despues mas lat nos tabata tin e partido di 60 plus ku a bai entre ekipo di Sint Maarten Tiger Vets i ekipo Bonaire Stars. Ekipo di Tiger Vets a vense ku skor di 6-2. I despues mas lat nos tabata tin e partido di damas kaminda e ekipo di Rincon Diamonds a enfrentá Yellow Birds i einan Rincon Diamonds a gana Yellow Birds ku skor di 11-1. Despues nos tabata tin djabièrnè, nos tabata tin kontinuashon di e torneo. Anto nos a kuminsá e ora ei despues di mèrdia kaminda ku eidanan tabata tin Marlins di Kòrsou ku hasi su promé aparishon mester a enfrentá e ekipo di Tiger Vets di Sint Maarten. Anto eidanan Marlins di Kòrsou ku un bataso di solo home run di Irving Sambo, Skippy Sambo komo su nòmber di konosí. E nan a gana ku skor di shete pa seis lagando e ekipo di Tiger Vets den tereno. Esei tabata un partido tambe hopi bon bringa foral pa e ekipo di Sint Maarten. Despues nos tabata tin ekipo di Ban Serio a midi forsa ku ekipo di Astros. Ban Serio a gana Astros ku skor di 6-2. Enanan. Despues nos tabata tin atrobe ekipo di Bonaire Stars 60 plus kontra di Tiger Vets. Tiger Vets a bolbe gana atrobe ku skor di 5-3 tras di e lansamentunan di e pitcher Gene Proctor. I despues nos tabata tin Dynamite kontra e ekipo di Yellowbirds. Anto einanan ekipo di Dynamite a derota Yellowbirds ku skor di 22-0. E ora ei nos tabata tin despues djasabra. Djasabra nos tabata tin e ekipo di Marlins a enfrenta e ekipo di Dragons di Boneiru. Anto e ora ei Marlins di Kòrsou a gana Dragons ku skor di 15-0 tras di lansamentunan di e pitcher Lionel Lee. Despues nos tabata tin e di dos partido ku a bai entre The Brothers i ekipo di Astros di Aruba. Eidanan The Brothers a gana Astros di Aruba ku skor di 6-3. Despues nos tabata tin ekipo di nos a drenta e ora e buelta di pèrdèdó, pasobra ya einanan nos a mira kaba ku Marlins a klasifiká den e pool B komo number un i Ban Serio den pool A komo number un. Anto e ora ei den e di tres partido ku tabata e buelta eliminatorio ekipo Tiger Vets a enfrentá Dragons, anto einan Tiger Vets a derotá Dragons ku skor di 10-0. I mas despues tabata tin e ekipo The Brothers mester a bolbe konfrontá ku Astros i einan Astros a gana The Brothers ku skor di 6-5. E ora ei einanan e ora ei e klasifikashon a wòrdu fòrmá entre e ekipo den pool A number unu Ban Serio i ekipo Astros komo number dos. Anto den pool B tabata tin Marlins komo number unu anto Tiger Vets di Sint Maarten number dos. Mas lat den anochi tabata tin e buelta eliminatorio tambe femenina entre e ekipo Yellow Birds i e ekipo Rincon Diamonds. Un wega tòg tambe basta dramátiko pasobra e anochi Yellow Birds a bin tur ku tin pero tòg nan a keda kòrtiku i ekipo di Rincon Diamonds a gana ku skor di 14-11. E ora ei nos ta bai djadumingu ku e weganan semifinal. Einanan ekipo di Ban Serio ku tabata number un di pool A a topa ku Tiger Vets number dos di pool B. Einanan Ban Serio a derotá ekipo di Tiger Vets ku skor di 19-1 i ora nan a pasa pa final. E ora nan e wega a wòrdu pará pa blackout rule bo por bisa den di kuater inning. Despues e di dos partido tambe ekipo di Marlins a suta ekipo di Astros di Aruba ku skor di 15-5. E ora ei despues nos a haña nos ku e partido final di 60 plus entre ekipo di Bonaire Stars i ekipo di Tiger Vets di Sint Maarten. Anto e ora ei Tiger Vets di Sint Maarten a sweep e seri, ku bo bisa, ganando nan ku skor di 6-3 i asina nan a titulá kampion di e sekshon di 60 plus. Despues mas lat nos a haña e final di 50 plus entre Ban Serio di Kòrsou i tambe Marlins di Kòrsou. Anto einanan tambe ekipo di Ban Serio, pero e partido a bira legal pasobra tabata ya nan tabata hungando sinku inning dos tersio, pero un dado momento e skuridat a kuminsá a sumí. Anto e ora ei e Marlins i e dos e otro ekipo Ban Serio a drenta un akuerdo pasobra ta bisa pa evitá aksidente, pasobra hopi bia bo ta hungando 50 plus i hopi biaha e nan no por mira mas den anochi, anto e ora ei e wega a sali na fabor di Ban Serio i nan a titulá e ora ei kampion ganando ku skor di 9-5. Anto e ora ei pa por ultimo e final femenina a bai entre ekipo di ya Dynamite i Rincon Diamonds. Anto Rincon Diamonds a vense e ekipo di Dynamite ku skor di 8-3 i asina nan a titulá kampion den e sekshon femenina. Anto e ora ei e premiashonnan a kana den e siguiente forma, dus e ekipo di Ban Serio a titulá kampion den e ABC S di 2023 aki na Boneiru, Marlins a titulá supkampion, Astros a keda na di tres lugá, anto Sint Maarten Tiger Vets number kuater i nan a bai ku e premio di e ekipo mas disipliná. Den e parti individualnan nos tabata tini pa e mihó honronero a bai pa Irving Skippy Sambo di Marlins, el a konektá dos homerun ku tres kareda empuhá. Pa loke ta e mihó pitcher, tabata tin diferente pitcher ku rèkòrt di un ganá sero pèrdí, pero den e parti ei nos mester a wak e parti di kareda kontra, anto einanan el a bai na fabor di Lionel Lee tambe di Marlins, pasobra e tabata tin sero kareda kontra. E mihó bateador Tabata tin einanan dos bateadó di Sint Maarten ku a bati kuater hit den sinku turno, pero e ora ei e ventaha a bai pa Mervin Boppertwee, pasobra e tabata tin tres kareda empuhá i Carlos Phillips tambe ta tin ku e averahe di 800 punto, pero e no tabata tin kareda empuhá. Anto por último nos tabata tin Tambe, dus mi ta kere eseinan ta tur lokual ku mi tabata tin. Anto den e sekshon di 60 plus, einanan mi tabata tin e pitcher Jane Proctor ku a bai ku e premio di e hungadó mas valioso den e sektor ei, pasobra el a gana tur e weganan pa e ekipo di Tiger Vets. Anto den e sekshon di femenina, e hungadó mas valioso Aparte di e premio di kampion ku a bai pa Rincon Diamonds i Dynamite komo supkampion, Tanusi Delano a sali e hungadó mas valioso den e sekshon di damas. E ta hunga den kua ekipo? E ta hunga den ekipo di Rincon Diamonds. El a konektá dos homerun. E di dos homerun e a el a sea praktikamente e viktoria ku bisa pa e ekipo. E tersera base, si. Korekto. Entonces esei tabata ta mas o menos e resumen, e numeritonan final di e loke a sosode den e torneo ABCS 2023. Kon a bai Norman ku e inning promé di fecha, segun mi ta fecha 18, na momento ku e umpire a ekspulsá dos tantu e manager komo e hungadó. Dor ku ta e ta un tornoi, un enkuentro, anto e dosnan a sigui gou normal den wega. Esei tabata, mi ta bai splika en kortos rasgos, loke a pasa tabata ta ku e umpire ku tabata ta e momento ei dirigiendo e partido a ekspulsá dos hugadó, pero na momento ku ora ku e momento ku e tenshonnan a kuminsá eskalá, e ora ei e organisa un di e organisadónan di e torneo a e presidente tambe a drenta aden pa por a frena e situashon. Anto na e momento ora ku a surgi e diskushon entre e manager di Ban Serio i e umpire, Dor di un palabra ku no a kai na bon, na sumo agrado serka e umpire, e plate umpire, e plate umpire a disidí di bandoná e partido. Na momento ku el a bandoná e partido e ora ei, anto e ora ei un di nos organisadónan ku ta Pedro Hazel a disidí e ora ei e ta tuma e partido over, pero einan a bini tambe e manager di The Brothers a aserk'el, anto el a bisa pa laga nos ban basha awa den biña. Laga nos basha awa den biña, laga nos sigui e partido, laga e kos kana den un manera deportivo. Anto e ora ei el a bisa pa no ekspulsá ningun hende. Anto e ora ei e e umpire a pone su puntonan, su kriterianan i e partido a sigui normal, el a karakterisá normal, pero ya ku e viktoria ku a bai na fabor di ekipo Ban Serio di Kòrsou. Normalmente ku ta na La Rosorisa Ballpark bo ta haña bo ku un ballpark kolmá di hende. Mi no sa dor di e tera e stòf a buta ku bo no ta haña bo ku hende ta keda para na e tereno pa mira e weganan normal paso bishitante si tabata tin paso ami a bin wak tur e weganan. Mi a bishita mayoria esun dia diesshete dia ka kuinsa mi no a bini. Pero otronan si mi a bini pa wak sikiera un of dos. Si. E parti di tera tabata algu uf di e faktornan ku a hunga un ròl bèrdat. Ta tin momentonan ku nos tabata ta basha e slan e awa riba tereno, pero tin bia tin hopi otro kosnan tambe ku ta hunga un ròl ku nos mester a pone atenshon na dje. I esei a pone ku no ta tur bia bo ta haña chèns pa bo keda muha e tereno ku eseinan pasobra ya e fasilidat no tabata ta pa nos den laga nos pone asina aki den nos alkanse pa nos por a keda muha e tereno ei asina tantu pasobra si no e ora ei nos lo a evita e ora ei ku e stòf ta keda bati e ora ei pero ya nos sa pa próksimo evento, ora ku tin mas di e weganan di sòftbòl, ya nos ta bai traha. Mi ta kere no nos so, pero mi ta kere otro organisashonnan tambe ku ta bai sigui. Si sòftbòl mester wòrdu hungá einanan, nan mester tene kuenta ku e parti ei, e ora ei, pa loke ta stòf. Normalmente nan ta renobando La Sonrisa, ke men tur wega ta bai tuma lugá. Tuma lugá awor aki na. Julio. Na Don Julio Ballpark. Pero mi por bisa si e parke mi mes ora mi a gana einan, pasobra ya kuater aña pasá mi a make mei komo den e parti di beisbòl, pero pa prome bia di sòftbòl, I kombersando ku diferente di e timnan ku a bini for di djafó, tur a haña e parke tòg agradabel pa hunga bala. Di mes e ta grandi sistema di grandi. E ta grandi, si, si, korekto, Esei ta e korekto. úniko ku nos tin grandi aki. Si. Pero nos no ta tuma tempu pa drech'el kompleto. E bòlparke mester haña un bon zeevlekting, bo ta mira ku e ta. No, sigur. E tabata, e ta hopi adekuá. I tambe, si, drecha tambe un tiki tambe, e verlichting tambe un tiki, drecha e lusnan. Pero semper pa un, semper tin un promé bia. Pero tòg, awor aki ku nos a mira e ABCS, nos a mira sierto, nos bisa na hulandes, mi pon e palabra awor aki na papiamentu, ke ta hiaten, e tekortkomingennan ku tin, e ora ei mi ta kere ku nos por bira mira Un mihó parke den desenvolvimiento i tambe e partidonan por wòrdu mihó organisá. I mi ta kere tambe un di e kosnan tambe ku nos tin ku bai traha tambe hopi riba dje ta pa bini ku mas wega, sea mas tantu torneo òf bini ku un kampionato. Pero mi ta kere no solamente torneo torneo so, pero kampionato den tur e sekshonnan un tiki. Pasobra esei tambe ta bai yuda desenvolvé e sòftbòl mas mihó. Pasobra hopi bia bo ta haña bo ku ora bo tin hopi tempu sin hunga bala, bo tin ku bolbe bin bèk atrobe den e rutina, bo tin ku bolbe bai kohe e bases atrobe. Anto hopi biaha e bases serka sierto hendenan e ta bai pèrdí un pa un momento. Anto despues e ora ei ban pa ora ku bo ta bai pick pick up bèk atrobe. Anto e ora ei esei ta un dje puntonan ku nos tin ku traha. Mi ta kere ku mas wega mas mihó. Pasobra esei mi tin experiencia cune tambe temporadanan cu ami ta tin Softball a campeonato. para ketu un ratu pa motibu di covid keseinan. Sí. Pero nos ta mirando tambe ku nos falta umpire. Nos no ta tin sufisiente umpire. Mi a Sí. mira un Aitel fe tempu di Little League ayer siman pasá atrobe riba tereno Sí. komo umpire. Korekto, Aitel. korekto. Aitel tabata tei, anto el a empayá algun partido. I tambe nos a buska dos tres persona mas tambe pa purba reforsa e team di nos pa loke ta e parti di umpire i den ultimo tambe nos ta tin Roberto Heredia ku tambe a bin yuda i el a bin duna un bon man tambe den e parti di reforsamento di e team i Tambe nos tabata tin un umpire di Aruba cu tambe ora cu el a bisa nos cu ta un umpire internacional, ami no tabata conoce dje bon ey, pero ora cu nos a conversa kese enton el a pidi mi si e por a empaya un partido, anto mi a dun'e e espacio tambe pa e por a empaya. Si esey ta algo grandi. Si. Ora cu bo ta internacional. Norma por bisa cu e torneo a tabata na satisfaccion di Norma. Korekto. Despues di, bo por bisa despues di nuebe aña atrobe ku nos ta tin e ABCS. So e prome bia ku nos a organis'é tabata basta aña pasá na Parke Julio Boezem. Anto nos tabata tin hopi preokupashon, bo sa. Pero si mi kompar'é awor aki ku nuebe aña pasá mi tin ku bisa ku e tabata un eksperensia. Hopi bon pa nos komo organisashon. Pasobra ya e tempunan ya e kosnan no a bai na nos agrado manera nos tabata ke. Pero e biaha aki E tur expectativa tabata ta con e desaroyo lo bay ta den e parke di Don Julio Angela, pero mirando con e prome dia a bay, e di dos dia a bay y e weganan a cana toch na ora bon, nos a bisa cu mi tin cu tira bek toch cu mi ta satisfecho con e ABC a cana. Kimen lo bay tin mas torneo di parti di Norman? Nos ta pendiente awor aki den pipeline pa un torneo femenina, pero esey ainda nos no tin e fecha mara paso tin mi tin dos team, no tres team di Kòrsou ku ke interesa pa hunga. Banda di e tres teamnan tambe mi tin un ekipo di softball femenina, mi tin kontakto ku e pais aki, Brazil. Mi tin, pasobra Brazil nan tin liga di setenta plus tambe. Anto esei mi no sa ainda kon mi ta bai hik esei di otro. Nan tin un liga femenina i nan tin maskulino. Femenina si nan tin sesenta plus. Pero femen, no, esei ta femenino, sesenta. Nan no tin setenta ainda. Pero maskulino si nan tin setenta plus. Nan tin setenta plus, anto mi tin par siman pasá kaba mi ta tin kontakto ku e meneer. Anto mi a wak algun di e videonan ku nan tabata tin wega. Si bo mira, si bo mira e meneernan aki hunga bala, bo ta kere sigur ta vijftig plussers nan. E men di bati kore, no bati kara. Bati kore. Nan ta bati kore. I esei tambe mi a mira akinan, akinan tambe den ekipo di Tiger Vets. Tiger Vets tabata tin un meneer 73 aña patruyado den right field. Anto si bo mira e koe ta kue balanan bo ta bisa oh increibel. Pero e manera ki tin e tin hopi kondishon den e kos aki. Dus esaki e kos aki ta gewoon simplemente ta gewoon bo tin ku mantene bo mes den kondishon anto tene bo mes aktivo. No laga nos bisa m'a yega un sierto edat anto awor mi ta hala atras. Pasobra bo ta yabu nos tin no lubida ku nos ta den un vergrijzingsperiodo awor aki. Nos den un epoka di di envejecimento anto nos tin ku kuminsá wak te kaminda nos por bai. Esei ta korekto. I loke tambe bo bisa manera vergrijzing e ta bèrdat e ta ya pa ami sigur e ta un kos hopi preokupante paso manera bo ta bisa dor debí ku sta para un rato ketu i e interes tambe den e hóbennan no ta asina grandi laga bisa Paco anke ku tin e nan tin e pony league ku kos nan bisa e little league ku kos nan pero softball No, mi ta mir'é, anke ku mi no ta hopi ligá ku nan, pero mi ta mir'é si den e hóbennan laga bisa di un binti aña, bintisinku aña nei bai ariba, te pa nan yega na trintisinku nei. Segun ami no tin mashá movishon ai den nan. Apesar bo ta haña hopi biaha loke bo sa organisá ta di aplaudí tambe e edat ai, pasobra ainda ainda tin hende ku ta laga bisa ku ke hasiel, pero den nos hóbennan pa e Sere gap ei, mi ta kere tin hopi trabou, no kom tin, pero hopi trabou pa hasi den dirigentenan, lo como bisa hopi bia dirigentenan ta esunnan ku nos ta karesé den e. Anto dirigentenan riba tur tereno i tur aspekto paso bo mester dirigentenan pa guia. pa train, bo mester dirigentenan pa bai den directivanan pa haci e trabounan, laga bisa papilero, e trabounan ei, bo mester tambe esunnan cu tin cu guia henter organisacionnan di cada ekipo, por ehempel, so si bo tin un un federacion, e ekiponan tambe mester tin nan miembronan cu nan hendenan. E organisacion, ma den e caso cu bo bisa. Abo mes ta presidente, abo mes ta entrenador, abo mes ta guiador, abo ta tur cos. Dus e ta un trabou inmenso, pero door bo amor y bo conocemento cu bo tin, experiencia, a pone cu bo a organisa un cos hopi tremendo. Mi ta masha contento cu esey, pasobra mi sa kico esey ta paso. Ami tambe den mi tempo, ma ya mi ta presidente, bay te caminda cu mi ta labador y paña. Di mucha cos serio. Te esey anto bo ta bisa. Ami a siña ku amor mi ta gusta e kos. Futbòl sigur mi tabata gust'é. Den atletismo mi kosnan a interesá masha den mi, anke ku mi ta tin masha hopi eksperensia ku tin te ainda ku por a kompartí den atletismo, pero den futbòl si mi a duna mi granito tòg i hasiendo trabou i tur hende ta di kuenta mi. Si mi delegera un kos na bo, si bo no hasié mi ta reklamá. Mi ta tuma e hopi mi mes ta hasié. Korekto. Pa hasi e koki tin mas kompleto, un kos ki mi ke para ketu na dje, m'a ripará tambe ku tin un grupo ku tabata na vèlt, mi ta aplaudí nan tambe inmensamente pasobra nan. Den kombersashon mi ta tin ku nan, nan tabata bisa mi nan ta bezig ku e parti di federashon, nan ta bezig ku e oprichting pa e federashon pa e deportenan, sòftbòl, beisbòl, i nan ke bai para ketu riba diferente kosnan pa mehorá e deporte di sòftbòl riba nos isla. I ya, mi ta. Completamente cu nan tambe den e parti ey, mi ta aplaudi nan inmensamente pa nan por haci esey, anto mi a bisa tambe mi ta willing pa mi pa duna mi aporte cabida por, mi ta yuda, pero un cos si mi ta kere nos softball no mester keda para ketu, nos mester keda den running y awor aki tambe ta bay bini manera e 50 plus despues di e torneo ABC nos ta sinta comenzá cu e cuater e partnershipnan di Corsou, Aruba cu Sint Maarten a bini mas regla. Awor aki. Anto e reglanan ei ku ta pidiendo awor aki, òf nan t'ei kaba, nan pone asina. So solamente e aña aki, dor ku nos ABC, e laste liga ku nos tabata tin, ku ta Liga 2022, nos a nos a para pareu na bateadó agregá i bateadó asigná. Esei ta un di e puntonan ku hopi biaha i nos a ripará ku e nan di mas edat, no e yòn, e mas edatnan no ta parando ketu riba dje. E tin su ventaha i e tin su desventaha. E ventaha ku e tin, bo ta duna mas hende e oportunidat di hunga bala. Bo ta wak ku 12 hende riba tereno òf 12 hende ta bati. I awor aki tambe bo tin e e fenomeno DP, ku ta designated player, ya bo tin bo ta pone un bateadó designá, E pitcher ta pitcher so e ta pitcher of e pitcher ta tin tin ta usa e pitcher tambe ta pitcher anto e designated player bo por us'e pa kualke un di e sunan ku ta riba tereno ke bo ta usa un designated player pa e primera base of pa center field of whatever i tambe nan a bin awoki ku e parti di special runner i bo tin tambe e parti flex player awoki tur eseinan ta puntonan ku nos tin ku bai adapta na dje. Anto tambe un di e otro puntonan tambe ku nos tin ku bai para ketu riba dje pa mas konkreto e edat. Pasobra tin isla ta eksigí por ehèmpel si bo ta hunga 60 plus, 60 ta eksigí bo mester tin dos hungadó di 59 i un di 58. Pero den 50 bo mester tin 49 aña, dos hugadó di 49, anto bo ta kambia e 49 pa un 49, pero òf 49 pa 50. Pero un 50 bo no por kambi'é pa 49, dus bo tin ku kaba kuné ku e 50. Dus eseinan ta kosnan ku nos tin ku bai drecha hasié mas mihó i tambe hinka e timnan tambe den e kos ei pasobra E keda hunga ku dies hungadó so no ta no ta duna aplikamendi e sufisiente. Òf si bo ke hunga ku dies bo mester ta super poderoso pa bo por gana un tim ku ta bini ku por ehèmpel un 12 hende den alineashon kontra di bo. Paso tin bia bo tin un bateadó manera m'a ripará hopi den e ABCS aki ta tin momentonan kaminda e bateadó asigná tabata e desengaño di wega. E tabata bati batasonan, e batasonan clave ta bini di e parti ei, e batidó asigná i e batidó agregá. Anto e kòrda bo, nan tin e ventaha ta bati, nan ta bati, ke nan ta filia, dus nan ta mira e wega. Bo por Anto nan sa yo rei pa, por ehèmpel, unda nan tin ku bai dirigí e bala. Juist. Dus esei ta e parti nan ku nos tin ku bai para ketu un tiki mas riba dje. E ABCS, dispensa Eddy, e ABCS ta Tuma lugar otro aña. Sí, otro aña ya caba nos tin e e sede, e ta bay tuma lugar na Sint Maarten, pa loke ta ABCS Veteranos eh. E ta bay ta na Sint Maarten den e simannan di ocho pa 12 di mei. 2024. 2024. Normanan ta prepará pa bai otro aña? Nos ta, nos, nos mester partisipá. Den dje nos mester partisipá. Ke bèrdè awor ki matematikamente ya nos ta prepará kaba pa bai. I nos ta bezig pa wak e ora ei kua ekipo òf ekiponan lo ke kompañá ku nos pa bai e ora ei Sint Maarten. Kuantu ekipo por bai huntu ku Normanan? Dos òf mas? Òf tin tres? Depende kiko e organisashon pidi. Anto e ora ei nos ta bisa oke si nos ta bai ku tres ekipo anto e ora ei nos mester hink'é den otro ku ta tres ta bai anto nos ta laga e organisadónan sa ku ta tres tim Boneiru ta bini kuné. Manera normalmente semper Kòrsou ta bini semper ku kuater tim ya sinku ekipo ta bini pero e aña aki a bin dos ekipo. Manera den e prome entrevista cu bo a papia cu mi tocante di e ekipo esun cu a bay Punta Cana cu no a presenta, m'a comprende cu nan a tuma medida caba contra di esey, e partnership di Corsou, pasobra. I eigenlijk ya mi ta haña ku bo mester bin defendé bo título. Anto esei no a tuma lugá, anto e nan a opta pa bai e ora e torneo na Punta Cana. Anto esei ta un dje puntonan ku a trese hopi desbalanse eigenlijk den bo ABC. Yes. Foral un ekipo ku a sali kampion. Pero ya, e tin su motibunan, anto esei ya nos no ta bai. Pero nos tin komprondé ku na Repúblika Dominikana e ekipo Jaws a sali kampion. Norman sa ki ekipo esei ta? Mi no. Esei ta den Liga 50, tambe Liga 60. Si, 50 ku 60, pero mi no konosé e timnan dje bon esei, esnan ku a bai, esnan di pafó mes. Mi no konosé tur. Feliciano. Nos tin oyente na liña. Oyente bo ta den airo. Oyente bo ta den airo. Bon tardi Eldy, bon tardi Erika, bon tardi Feliciano, bon tardi Warman. Bon tardi. Wel Warman, mi ta felicita Warman e torneo, e torneo ta hopi bon, pa mi e ta exito rotundo. Hopi bon mi, la papia bon, tur cos ta cana nechi pa ami, nada di reclama ta tin. Solamente dos cos ta bisa normal, veterano trata pa e weganan. No un anochi so veterano wega mester wak hunga den dia te seis or o shete or depende ku shete or bati kla hunga e wega ta uno anto e bala si ta hopi duro pa hende grandi e ta hopi duro for e resto kos ta bon shen punto normal bon danki bisa dani. Mi ke reakshoná un ratu. Danki pa e remarke i e feedback. E parti di bala, esei tabata un di e kosnan ku tabata tin mi un tiki preokupá, pero ora ku mi a kuminsá mira ku e ekipo di Kòrsou, e dos ekiponan di Kòrsou a kuminsá hunga ku e bala, i tambe Aruba, ora ku nan a kuminsá hunga nan di no, nos no tin problema ku e bala. E ora ei nan a kaba sinti mi un tiki mas trankil ku nan a hunga ku e bala, pasobra nan ta bisa ku manera. M'a papia ku e manager di Aruba. E manager di Aruba e di ku mi e tin masha bon eksperensia ku e balanan ei. E bala ei ta un bala ku bo por hunga kuné. E ta parse duru, so e bala ei despues di dos tres batí e bala e ta e tin e ta e tin manera un skeur, anto e bala bo no por hunga kuné mas. Pero ta un bala ku nan ta bisa e bala ta hugabel. Anto e bala ei mi a ripará si en bèrdat mi tabata tin dos kaha i mei. Despues bo haña un kaha èkstra mas tambe serka e ekipo di Kòrsou. Anto mi por bisa bo frankamente dos kaha i mei m'a usa pasobra ta tin un kaha ku ainda mi tin bala nobo den dje di e Champro. Anto e bala ei el a resultá en bèrdat E marka di e bala nobo? Champro. E bala Champro a resultá masha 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 bon mes den e ABC. I m'a keda papia ku nan, m'a keda monitor tambe ku e tim di Kòrsou. I tambe esunnan di San Martin, nan di ku mi nan no ta tin problema ku e bala. Ningun problema. Norman, tin mas informashonnan pa nos? Bon, úniko kos awor aki mi ta bai tene boso informá tokante di e preparashonnan pa otro aña, e ABCS, pasobra ya m'a bira tin basta reakshon kaba pa loke ta ABCS otro aña na San Martin. Anto úniko kos awor aki ta e parti ku mi no ta spera si ku nos ta bai haña e doló di kabes manera Sint Maarten a haña kuné. Esei si mi ke trese un kòrtiku dilanti pasobra Sint Maarten a pasa den hopi, hopi, hopi stijf promé ku nan yega aki riba. E tabata ta un momento ku a bini ku mi a kere sigur ku nan lo no a yega te ku eigenlijk djamars nan tabata pegá pa yega ainda Boneiru. Anto nos a purba bringa, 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 bringa tòg ku nan a charter un avion tòg pa laga nan por a bula bin over pa hunga e toernooi aki. Segun oyente no ta tin mas di hunga veterano anochi. Anto boso a hunga tòg? No, e partido mester a kaba pa eigenlijk mitad di shete, pero mi ta bai splika kòrtiku. Loke a pasa tabata ta, e partido a kuminsá un tiki lat pasobra nos mester a drecha e home plate. E home plate nos mester a drech'é pasa koba pa e partidonan por poshoná bon na bate, anto esei a trese un tiki tardansa. Pero e wega a yega legal. El a bira legal. Anto e ora ei dor ku e wega a bira legal, pasobra nos di nos ta haña un tiki lus. Nos ta konsiente kaba ku nos ta haña un tiki lus. Anto kiko a sosodé? E ora ei e dos ekiponan mes, foral Marlins, a drenta un akuerdo ku e Ban Serio pa bisa laga nos stòp akinanan, pasobra ya esei no ta falta di niun hende, anto falta di lus, anto e ora ei nan no kier a riska. Hunga bala mas den ora nochi pasobra bo mester tin hende ku no ta mira bon keseinan anto rinan a stop e wega. Pero e Oyente wega bo ta den airo. Un bon tardi. Un bon tardi. Baha e radio un tiki, ta Ibi? Sí, mi a baha e radio un tiki. Normal mi ta sinti ku bo ta papia ku un sintimento ku tin sierto kosnan ku no ta bon. Bo ta mira e dos lokutornan, Eddie i tambe e jufrou ei. Erika. Ablief? Erika! Sí, Erika, korekto, sí, Erika. Norman, bo sa kiko ta pasa? Ku aki na Boneiru nos tin boluntat pa deporte. Ma pero kiko ta pasa ku ta ora ku nos tin ku biaha so e sèn ta kore. E manera e nenai nan ta hasi propaganda aki ta riba nan mes forsa nan ta hasié. No tin un, es decir ku no tin un komishon ku ta paga e hendenan aki. Di buena boluntad nan ta hacié. Anto mi ta haña cu aki na Boneiru cu mester hinga sèn den deporte. Pasobra mi mes ta un hende cu tabata tin un ekipo, mi mester a hinga sèn den e ekipo pa mi a tene na bida te hasta awor aki. Anto t'esaki t'e problema na Boneiru. Ta p'esei tin bia mi ta tende lus tende bon normal, lusnan ta iluminá bon, tin laga nos pone trenadornan no ta presentá, empirenan ta ta kue nan kaminda bai pasobra Nan ta bini ku di buena boluntad. Ante kos ki no ta bon, gobièrnu mester hinka sèn den deporte. Masha danki, mi kier a tende bo kontesta. Danki pa e sugerencia Ibi. Ibi tin rason, pasobra mi ta kere ku e deporte, mi ta kere awor ki a bira ora pa gobièrnu kuminsá pone man i nan skouder tras di, no solamente mi ta bisa sòftbòl so, mi ta kere tambe tin mas deporte ku mester kòm aan bòt, mester bini i mester haña mas akohida bèk tambe. Mi ta para ketu na softball pasobra wak softball bo tin bo por hasi e parti bo tin e parti federashon anto bo tin e parti amateuristico pasobra manera awor aki laga nos bisa si bo kue nos aki bo tin e parti veteranos bo tin esunnan yong tambe amateur pero e yong amateurnan ei bo por hink'e tambe hasi e kompetitivo pasobra nan ta yong nan ta laga nos bisa entre laga nos kue 19 pa 30 añ, bo por hinke ainda den e parti kompetitivo. Dus nos por yama e deporte kompetitivo met name dòbel A eseinan. Pero, manera manera Ibi a splika awor ei, nos mester invertí. I mi ta kere gobièrnu mester invertí mas den deporte, pero e kos aki tambe mester sali tambe un tiki mas di nos mes i trese nos puntonan dilanti loke ku nos ke pa mira e deportenan, no solamente atrobe mi ta bisa softball, pero mi ta kere tin mas otro deportenan tambe pa desaroya. So, pa mi mes mi no a bin eigenlijk pa nos papia di otro deportenan, pero tin deportenan ku tambe ta rekerí hopi atenshon. Bo comprende? Anto, pa asina nos por haña un tòg un Boneiru tòg riba e área deporte hopi bon desaroyá. Esei ami ke boga padilanti. E tin hopi rason. Ami ta kortiku riba dje, lo mi ta bisa bo menshoné e parti organisatorio nos tin bo. Nos e organisashon mester kuminsa serka nos mes. Nos mes mester tin e disiplina, e responsabilidat, e konosementu, buska konosementu, skucha, anto formulá e kosnan. Paso e ta bunita nos bisa gobièrnu yuda, e ta bunita, pero nos mester ta bon organisá. Ami a bisa masha kortiku mi ke bisa un kos no. Den añanan ku bo bisa sete, sesenta i piku nei, pa straño ku parse, e organisashon Hoben de tempu SV Uri ku mi tabata dirigí tambe, nos a organisá un vuelo, dos biaha nos a charter un desinuebe pa Aruba. Yené yen yen, shen pico hende den cu, pero riba forsa di nos mes. Hungadónan, hendenan tin smak, fanaticadanan cu cosnan ahi a paga nan cen pa bay dos biaha. Nos a bay Ruba cu bo bisa shen pico hende, tanto hungadó pero como fanaticada cu hendenan asin. Dus e ta posibel. Pero despues ke nan ke e hendenan a detoriá na kosa, bo bisa ya kosnan a bira mas karu tambe kompará ku e tempu ya. Tur e kosnan a bini dilanti, pero e inisiativa mester kuinsa seka bon. Si bo ke logra algu, e ta yega seka bon. Nos a haña señal ku e avion ki ta bai baha, e pilot a duna e señal aki. Erika, palabra na bo. Norman, bo ultimo palabra? Di parti mi, Deporte 94.7 nos ta gradisi bo di por ta aki presente. Tur kos bon, sigui manera bo a ta mi konosé bo semper, ku asta nos mes antes ku nos torneonan di Blue Caps pa yuda nos hopi i nos ta sigui mira bo aki na Mi Deporte 94.7. Sigur sigur Erika. Danki tambe pa e espasio ku bo a brinda mi den boso programa. Nos ta pendiente pa wak awor aki kiko e asosiashon ta bai sigui kuné. Awor aki nos tin un torneo tras di lomba. Nos tin mas planesnan den nos programa planning dje aña aki. Un di nan sigur manera mi a bisa awor ta esun femenina, pero esei ainda nos mester kaba konkretis'é i pa nos sa presis ki fecha e ta bai tuma lugá i kua ta e paisnan ku ta bai partisipá i tambe mes lo bai tin ekiponan di Boneiru tambe ku lo bai hasi nan Actuacion den e torneonan cu ta bini di nos sigur sigur. Y nogmaals, ora cu nos ta asina leu cu e parti di Sint Maarten, nos ta tene busnan informa e ora ey con tur e desaroyonan ta canando. Masha masha danki Norman. Oyentesnan, mayan ku Dios ke nos tin el señor Renny Winklaar mes ku programa di deporte, di parti nos ku tabata tei awe presente nos ta dispidi di boso deseando boso un felis merdia. Ayo! Omiras, situá aya pegá ku Cable. Na Omiras bo ta haya bo awe ku rabu di baka, stobá, steak di wea i aros bruá. Yama Omar na shete ochenta, binti ocho ochenta si bo ke kome tur loke ku Omar ta ofresé bo awe. No lubidá tambe ku nan ta abrí for di Shetori mainta te ku nuebe or djanochi. Yama nan parti mainta pa bo pan ku pan ku ku galiña, pan ku salada di tuna, pan ku ham and eggs, tur loke ku bo ke. Tambe pastechi, krokèt, tambe e jus di lamonchi i e jus tambe di tamarijn. Yama nan Lupita ku Allen, ku Lu Ellen, ku Rashida i tambe Omar t'ei pa sirbi bo. Yama nan libremente. Max Sumter, Stratenmaker, Kaya Charles Buikenboom sinku, yama Max na 772 48. Kòrda bon, no pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku, yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Esei ta nifiká ku Max no tin nun dia liber, yam'é libremente na 772 48. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Pa bo auto luhoso, pa pick-up, pa truck y tambe heavy equipment, bo por cumpra bo tayernan pa core riba Caya Corona cerca Gami. Gami ta situa na Caya Corona. Tambe Gami ta bende bo chup pa auto luhoso, pa pick-up, pa truck y tambe heavy equipment. Yama Gami liye na 520 43 06. iFix Technologie. Pa drecha bo telefon i tambe kumpra telefon marka Samsung i iPhone, iPad, yama Sophie na 786 33 33. No lubidá ku iFix Technologie ta situá pariba di Pachi. Si bo no por mira e container ei, e ta situá pariba di Pachi. Bo no tin pantaya, yama Sophie libremente na 786 33 33 si nan ta drech'el masha lihé pa bo di moda ku bo tin bo telefon. iFix Technologie. Ex Fiesta Box, situá na Kaya Nikita 5D, ta ofresé bo pa tur ekipo di. Dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, risibimentu, primera komunion i tambe konfirmashon, kasamentu i hopi kos mas. Yama Reheira Maria na 795, 49, 54. Reheira ta habrí pa bo for di djaluna ochor di mainta te ku djabièrnè sinkor djatardi. Yama Reheira Maria na 795, 49, 54. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outo.